Kepada doktor dan rakan-rakan seperjuangan sekalian, saya Estefania Benisa Anak Johon, pemegang kad matriks BP 2116065 bersama dengan ahli lain iaitu Umi Nur Atika binti Yusuf, pemegang kad matriks BP 2116062, Muhammad Afizuddin Akmal bin Amil, pemegang kad matriks BP 211606614, Awang Hakimi bin Maidin, pemegang kad matriks BP 211606606, dan juga Franchila Jimin, pemegang kad matriks BP 211600575. Kami telah memilih tajuk untuk dibentangkan iaitu Attitude and Behavior. Maksudkan dengan attitude. Attitude atau dikenali sebagai sikap adalah cara menempatkan, membawa diri atau merasakan jalan fikiran dan perilaku. Selain daripada itu, menurut Herbert Spencer, attitude digunakan untuk menunjukkan suatu status mental seseorang. Sikap juga dimaksudkan dengan perilaku dan tingkah laku seseorang dalam melakukan interaksi dengan orang lain yang diserta dengan kecenderungan untuk bertindak sesuai dengan sikap tersebut. Apakah dimaksudkan oleh behavior? Tingkah laku atau dikenali sebagai behavior, manusia adalah sekumpulan perilaku yang dimiliki oleh manusia dan dipengaruhi oleh adat, sikap, emosi, dan etika. Selain daripada itu, tingkah laku merupakan respon atau reaksi seseorang terhadap stimulus atau rangsangan dari luar. Oleh itu, perilaku ini terjadi melalui proses adanya stimulus terhadap organisma dan kemudian organisma tersebut merespon. Ini dinamakan stimulus organisme respon. Apakah itu stimulus organisme respon? Stimulus merujuk kepada pesan yang ingin disampaikan, tidak kira melalui sosial media, contohnya macam Instagram ataupun Facebook. Okey, dan organisme pula merujuk kepada masyarakat. Jadi respon bermaksud perubahan perilaku di kalangan masyarakat pengguna. Juga mencadangkan terdapat beberapa komponen yang berbeza yang membentuk sikap. Komponen sikap kadang-kadang disebut sebagai CAB atau sikap ABC. Mari kita melihat komponen sikap. Yang pertama iaitu komponen kognitif. Komponen kognitif merujuk kepada pendapat, kepercayaan atau pemikiran seseorang mengenai perkara atau orang. Manakala komponen efektif merujuk kepada bahagian sikap yang mendorong perasaan seseorang. Komponen yang ketiga, komponen perilaku atau komponen tingkah laku. Merujuk kepada tingkah laku, seseorang menunjukkan atau bagaimana seorang bertindak balas mengikut sikap mereka dalam keadaan yang tertentu. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afizuddin Akmal bin Amir dengan nombor kad matriks BP 211606614. Ingin menerangkan mengenai kekuatan kajian kes bagi sikap dan tingkah laku. Kekuatan kajian kes bagi sikap dan tingkah laku yang pertama ialah pengalaman peribadi. Jumlah informasi atau luasnya pengetahuan yang dimiliki oleh individu menyebabkan mereka mengenali sikap yang menentukan kekuatan kepada perubahan sikap yang dialami oleh individu. Peristiwa yang memberikan kesan kuat pada individu, silent incident, iaitu peristiwa trauma yang merubah secara drastik kehidupan individu. Contohnya, kehilangan anggota tubuh kerana kecelakaan ataupun kemalangan. Peristiwa kedua iaitu munculnya objek secara berulang-ulang, iaitu repeated exposure. Selain itu, pengaruh orang lain yang dianggap penting, iaitu dengan seseorang yang tumbuh dan berkembang sesuai dengan rangkaian interaksi antara perseorangan dalam kehidupannya di dalam keluarga, teman sebaya atau pernikahan. Interaksi antara perseorangan ataupun kelompok akan berpengaruh besar terhadap komponen kognitif, efektif dan kognitif seseorang.
Individu cenderung untuk memilih sikap yang konformis atau searah dengan sikap orang yang dianggap penting. Hai, selamat pagi semua. Selamat pagi kepada Dr. Carmela dan rekan-rekan yang lain. Nama saya Francila Jimin. Saya pemegang kad nomor matriks BP 21160575. Oke, saya akan membentangkan kelemahan kajian case bagi sikap dan tingkah laku. Oke, yang pertama, kelemahan yang telah kami dapat adalah faktor timbal balas, di mana seseorang ini mengharapkan balasan di masa akan datang setelah mengulurkan bantuan kepada seseorang. Apabila bantuan yang diberikan tidak dibalas oleh individu tersebut, mereka akan cenderung berpikiran negatif dan tidak ikhlas. Selain itu, jika orang yang dibantu ini tidak memberi respon yang baik, ini juga akan mengundang pemikiran yang negatif daripada orang yang telah membantu. Malah, individu ini juga akan terdorong untuk tidak lagi mahu membantu. Seterusnya, kelemahan yang kedua yang telah kami dapat adalah lambat memberi respon untuk membantu. Contohnya, apabila terjadi kemalangan di tempat umum, orang di sekitar cenderung untuk lambat memberi bantuan terhadap mangsa. Hal ini karena mereka menjangkakan ada individu yang lain yang berada di sana akan memberi bantuan di tempat kejadian, terutama jika kejadian tersebut berlaku di kawasan yang sangat banyak orang di sekitar. Oke, sekian pembentangan daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rekan-rekan semua. Nama saya Umi Nuratika binti Yusuf, memegang nomor matriks BP 211600622. Seterusnya saya akan menerangkan tentang kekuatan eksperimental sikap dan tingkah laku. Yang pertama, melalui pengalaman pribadi. Melalui pengalaman pribadi akan terhasilnya suatu sikap dan tingkah laku yang baik dan kurang baik, karena setiap orang mempunyai pengalaman pribadi yang tersendiri, yang membolehkan ia dipengaruhi oleh persekitaran dan orang sekeliling mereka seperti didikan ibu bapa. Sebagai contoh, ibu bapa memainkan peranan dalam membentuk kepribadian dan sosial diri seorang anak. Oleh itu, anak tersebut akan membesar dengan kepribadian sama ada positif ataupun negatif. Cara yang sesuai dalam membantu melahirkan kepribadian seseorang anak ialah kemahiran kuantitatif, atau merujuk kepada pendapat, kepercayaan, atau pemikiran seorang mengenai perkara atau orang. Yang kedua ialah mengikut pengaruh Barat. Pada masa kini, ramai anak muda yang terpengaruh dengan gaya hidup orang Barat, yang menyebabkan kepribadian mereka berubah. Sebagai contoh, cara percakapan dan pemikiran mula berubah, yaitu ke arah pemikiran yang modern. Oleh sebab itu, sikap dan tingkah laku pun mula berubah mengikut peredaran massa. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Om Hakimi bin Medin, memegang kad matriks BP 211600606. Di sini saya akan membentangkan mengenai kelemahan eksperimental sikap dan tingkah laku. Yang pertama, perilaku salah faham, sikap yang tidak ikhlas dalam menghulurkan bantuan kepada orang lain dengan berharap balasan di masa akan datang. Apabila bantuan yang diberikan tidak dapat dibalas, individu lebih cenderung berpikiran negatif. Yang kedua, boleh menyebabkan kepada kematian. Akibat daripada mementingkan diri sendiri telah menyebabkan nyawa orang lain jadi korban. Hal ini karena individu yang berdekatan tidak memberikan bantuan dengan cepat, malahan mengharapkan orang lain agar dapat melakukannya. Kesimpulan, menurut pendekatan perilaku pada dasarnya ialah respon atau stimulus yang datang. Ini berarti tingkah laku itu seperti refleks tanpa kerja mental sama sekali. Behaviorisme percaya bahwa perilaku manusia merupakan hasil daripada proses belajar. Manusia belajar daripada lingkungannya dan hasil belajar tersebut berperilaku atau tingkah laku. Selain daripada itu,
Sikap dapat berubah karena kendiri dan pengaruh yang diberikan. Sebagai hasil daripada sikap tidaklah terbentuk dengan sendiri, karena pembentukan sikap senantiasa akan berlangsung dalam interaksi manusia berkenaan dengan objek tertentu. Oleh itu, manusia dapat dipengaruhi oleh lingkungannya. Pendekatan ini juga berpendirian bahwa manusia dilahirkan tanpa sifat sosial atau psikologi. Perilaku ialah hasil pengalaman dan perilaku digerakkan atau dimotivasikan.